Huriani di bata na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Tapasada rohado pikiratta di bagasan partikianon. Dinalahu mempersaulin hata ni Tuhan martangnya kita. Muliate husobahan rohanami tuho ali di bata nami. Di bata Jahuba jala di bata parlong rohana sumurung. Di bagasan tikut Tuhan nami dinalahu taruli hamisan hatang. Paluas matodim na badia na madungani jala manuturi hami. Asa tung mangatusi hami di hatang. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Damang dainang hata ni debata na saur tuhita dienek maisan buku pangukapon. Bidu 22 mamuka mesana 12 masuk 1 ayat 21. Asa tajahau ma odo hata ni tuhatta. Ida ma girama auro banokku maupa lehonon tu ganup hobar tu naniulana. Audo mulana jala pusuna. Parjolo jala parpudi. Bonana jala ujungna. Martua maakka na maburi abit nasida. Asa maruhaso nasida marjabbar di hanguluani. Jala masus yan akka harbangan tu bagasan hutai. Di balian maakka biang dohot akka siulahon rasun. Do akka permainan do pamunu. Do sioloi naso debata. Ro dinasa na makaholongi jala mangulahon gabus. Au Yesus suruh aku. Maka tidak ko tuhamu akaon mandapoton akka huriay. Ada urat dohot marga ni Daud. Bitang si Paiyas na marsinoddangi. Jadi didok toddi doh orwani romaho. Las dohonon ni naubegesa romaho. Seroma na mauas. Di jalo na giok rohaima ay kanguluani. Dalan basa-basa. Au maka tidak kon diganup naubege akahata panurirangon ni suraton. Ia adong na mandabay tu sitabad ni debata matu ibana akka haporsuhon na tersurat di bagasan bukon. Jadi molo adong na mamuati akka hata ni buku panurangon. Buatu ni debata matohak na dihau hangoluan. Do di hutan na badai akka na tersurat di bagasan bukon. Dido ibana na makatidakkon on. Olo na Roma au tibu. Amen. Roma ho ali Tuhan Yesus. Ido yang gusahana. Dihita kadamang do dainang nenolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Sian mula ni hakristeno jongjong di tonga-tonga ni portibion. Takaslo di pabotohon Tuhan Yesus Kristus. Molo dung nakok ibana tu banua gijang alay ditiki na ditotuhon ni dibata. Narodo musa ibana tu tonga-tonga ni portibio patupaon akka uhum. Hobbar tu na niula ni hajol mau. Taringot haroro ni Tuhan Yesus na padua halion. Dakko lang sahali 2 hali betatangihon. Bahkan mungkin sian sehete-hete hotta. Nunga say marbarita nauli akka parjamita ka parbarita nauli pabotohoni. Buasa tung masereko situtu di pabotohon taringot haroroni Tuhan Yesus Kristus na paduhalion tu akka jon manaporsia. Asa mangaradi do akka jon manaporsia manomu harorona. Asa unangadong do andongan diari na parpudi gudang sidalian. Ado nama doko dakku botoi. Ado nama dokon dakya di barita tu kami. Jadi dang adong besi daliat ta amanginang. Moloro andonga Tuhan ni dang adong bebo dohonot ta dakku boto. Dakku parade do petik cikku, dakku parade do perohakku.
Daku parade dope mahadirio kumanomunom haroronai. Sonari nama tikina taparade dirita manomunomo haroro di Tuhan. Dihita salhuna akadamang dok dainang nelonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jami taon jala omma tona ni debata tu si Yohanes na parpudi ima didokon hata si paingok di parujungan. Di pabotoh debatado tu si Yohanes na ibana do debata na parjolo jala na parpudi bonana do ujungna. Jala basa tu masareko di pabotoh ni ma Kristus tu si Yohanes asa unang adong be mago pakirimo ni akajol manapor siyay. Di zaman ni si Yohanes masa parir dohap parngolu di akajol manapor siya ala naolo na sida manghito ni ma Kristus. Jala tung masa gudang do akajol manapor siyay ala ni porsuk ni si tauno ni gabi manibil na sida. Alay tu saluhut na totong dope marsiohot maka porse Kristusi lam takas ma di pabotoh di bata Kristus na dioloy na sida, Kristus na dihaporse na sida, Kristus na pinapuji-puji na dinasida, ima debata na parjolo, jala debata na parpudi, lapatan na debata na manot pasaluhuna, debata na manotto, debata na majadion salu portibio. Jadi ala na debata na situtudo na dihaporse na sida, ang giyak ma jolma na porsiay dan gabi manibil haporsyon. Ido bah di bagasan ayat 10 opati didok disi martua maka nama buri abit nasida asa marhaso nasida marjabar di hangoluan jala masus yang akka harbangan tu bagasan hatai di balian akka biang. Nah molo akka jolma na marsioh maka porse Tuhan gabi jolma na martua nasida adong hastong na manginang dua odolan natung masarekot na pinabotohon di turpu jami taon. Na parjolo sahali jolma na marsiohot jolma na hotha porsyon na mabadebata gabe Tuhan gabe raja di bagasan parngulon na sida do gabe jolma na martua na sida do na majalo hasesan ni dosa na sida do gabe panean jala na sida do naga be marolo polo di haroroni Tuhan na paduhalioni. Alay jolma na somaka porse Kristus. Imana pinatudos di bagasan turpukon. Songon na di bagasan ayat 15. Di balian maakabiang do akka siulan rasun. Do akka permainan do pamunu. Do sioloy naso debata. Ro dinasa na makaholongi jala mangulahu gabus. Jadi na paduahon akan nasopor siya na pinatudos songon biang na dibalian. Haroroni Tuhani tu portibion mabenasida marsitaonon. Mabenasida marsikor mabenasida gabe ona uhum ni debata. Dan adong betua dinasida, dan adong belas niroka, dan adong behadameon. Alai hamatean na manotong nama ayo dinasida. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Monotungpe di bagasan turpukon. Digobarhon hadirion ni Yesus Kristus naroi ima didokon sen marga ni si Daud bitang si Paias oroan ni todi saluhut nai
Gabaran hadiron ni Jesus na romanopot portibyon na paduhalioni. Aleni akajul mana porsia. Dohonon nama Romaho. Amanginang nanolonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Di ayat 10 sia ro di ayat 20 sada dipaingot dotung masa takas saluhutna dang adong boy imatabaan do orwat. Ado maksudna dang boy tabbaan do orwat. Dang boy tabbaan na madok adong haluaon asing ni Kristus. Jaladang boy ima oruan madok dakko na uhupita di aroro ni Tuhan. Na pasti Kristus do Tuhan, ibana do si Pangulo, ibana do dalan asa madapot ngulu sa liling-nililing na. Dak adong huwaso na asing. Jaladang adong haluan na asing. Holang hadiryon ni Kristus si sabingdo. Jaladang gabi ditulupi debata akajul mapardosa. Na pasti hasitongan ni debata manotong. Absolut hulang ibana do ima Tuhan. Amanginang hobarto ojan na sa tuhita dia pala partikyanom. Namadot debata do raja. Ahado na naing dohono ni jamita tuhita ganuk marsada-sada. Na parjolo sahali di pangidoho jamita matuhita asa mabad debata gabi raja di tonga-tonga ni ngulutta. Molo debata gabi raja di tonga-tonga ni ngulutta na mga raja salu ngulutta na mga raja salu hadiriota. Berarti hitama na madoko Roma ho aletukan. Na marlapatan radema kita majakon haroroni Tuhani. Radema kita manomonomu ibana. Radema kita majalo haroronay. Buasa ala nunga ibana taban gabe raja na manesa salut na kadusata. Na mga raja salut na kahadiriota. Dak adong bena asing amang inang. Dang adong huwaso na asing. Holang Kristusin ama raja. Raja ni saluhna. Alini sotung adong imatapor siya akan na asing. Raja ni pangisi ni portibyon aka uti-uti ado akan na asing. Aka pangarasun. Porsiya to aka pungna. Majalo. Aka pasu-pasu siya namhati. Dan ibehita amang ina. Molo tabahin Kristus si gabi raja di tonga-tonga ni ngulutta. Tapaluas maibana. Mangarahok kita. Mangajar kita. Mangudihok kita. Di na madala ni aka ari-arita. Napaduho damang dainang. Nanolonga di baga sa Tuhan ta Diyos Kristus. Marhite-hite turpu jamiton. Nang dipaingot tuhita ganuk marsada-sada. Jolma nama bain debata gabi raja di tonga-tonga ni parngulun na. Iko ni magabi jolma namar bisuk nama boto dia do lomo ni rohani debata. Jadi amang inang unang betaw lahon takas mata boto akka ulan na sunadingkang. Akka permabukon tapasidingin akka pargabuson. Alana mulo debata gabe rajatta na mga raja kita tapahulang diritas yani termasuk masih anak kaparbadaan di tonga-tonga parumah tangga. Jolma na majakon haroroni Tuhan na padua halioni. Jolma na gok holong gok dame di bagasan Tuhan. Na parpudi sali manginang adong may masada carita. Di sada tiki di Bahema di 17 Agustus ada pertandingan olahraga. Pertandingan panjat tebing. Jala sudi kategori boy madohoti. Alai
na lolos akhirna adong matulu kategori na madohoti panjat tebingon. Na parjulo may sa kelompok halak na mapitu. Na padua homay sa kelompok halak ima na somarbinegi. Na patulu homay sa kelompok jolma na betul-betul hipas. Dang mapitu jala marbinegi. Sudena akajon maprotes. Dang mungkin boy bay mana mapitung doh na somarbinegi monang dinna nasida. Terjadi pertandingan. Parjolo ma kelompok imana mapito. Dung berusaha nasida gagal ma. Buasa boy gagal dang dibering nasida si panjaton na. Na padua homay berusaha ma ima nasehato. Berusaha manasida alai ala ni gunang akahata tu nasida. Gabi nang fokus habis kiringat nasida, habis lo jadi nasida gagal. Napatuluhon kelompok imana somarbinegi omma. Sudah jelma bersorak, sudah aha. Berporia. Ale adong madokon, dang tohoi, dang mungkin unang pola berusaha mo. Ale fokus do nasida mangulan akaulaun na. Dang dibigyan nasida akahatai. Gabi monang manesida. Amanginang nenolonga dibaga sa Tuhan Yesus Kristus caritay sa sitong na sada tudos-tudos doy. Taringot Tuhan diri do hapor siyata. Joti ta amanginang dungima dise sa Yesus Kristus akadosata ale gabi songo jolma na mapitu kita. Dang taboto mangulahon akalo monirohani debata tatutun akalomotta. Na padua homay jodoh kita memang seakan-akan seperti orang yang sempurna. Yang tidak ada kekurangan. Yang merasa paling benar. Tapi akhirnya di dalam merasa diri paling benar. Di sido hita olo tarjorgong. Jalan merdosa. Na patuluhon ikosongo jolma na somarbinegi mahita. Kita fokus akan tujuan kita. Gudang dojol mamadokon dang Yesus Raja. Dang Tuhan ibadok kalana asik. Alay molo fokus sita amanginang di tonga-tongannya kaparungunota fokus sita ima tu sihiri mota ima tu ngolus saliling nililing na. Jala totong berusaha kita mangulahoni tanpa menghiraukan sekitar kita yang mungkin selalu mengejek kita, berusaha ingin menggagalkan kita. Maka kitalah yang akan menjadi pemenang. Kita mana gabe panean, kita mana maralupulup, kita mana madokro maho Tuhan. Alini saluh nah kita jelmana porsia, nama bade bata gabe raja, iko fokus do kita, di pasurun di debata, hobartu sakap dohologi rohana. Amin martanya kita. Moliate mau soban rohan nami tuho di bata nami. Taruli dohami Tuhan sian hatam. Nahodo tutu gabe raja di tonga-tonga ni ngulu nami. Asang giat ngulu nami on. Gabe panian di ngulu saliling nililing na. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.